Chairman pa kinak gin het kei zin ka lungdam peuhmah ei. Hun hong tomsakin. Kei bel kinak gin pian ka hih ciangin ah hun tampi tak kong zat, kong zangto dia. Tuni-in hong paikhawm, biakpiakna pia dia hih laitak hong paikhawm a tanu a tapate Topa thakin thupha hong pia ta hen. Tuni bel i tutna tek ciamteh leng ut veng aw. Booking leng. Ka tutna aw, mai nipi tak ciang hih laitak hong tu, hehpihna tawh hong tu kik ding. Kong ciamteh ci hen la, tibang dan khatin i tutnate hoihtakin hahsiang zel diang a. Tuni bel ka khuh suakin ka chairman pa zong lawh pian veng hong khuh thapthap ven. Inah ka lu khawng pangka khawng haksa pian inah dialpak khimte khawng bel hong eng peuhmah ngei. Dialpak kong kip, kong khip leklak dih lah hong thei tak kei zinah. Tunin hoihtak na dialpak tawh hoihtak na khim un la, hoihtak na tu un la. Thungai sinsen dia hong pai na hi uh teh ka lungdam mahmah hi. Ka gen khempeuh a hoih vive din gen sawm ka hih maninah kei zong kinak gin mahmah hi. No tawh na ngaihsutna tawh a kituak lo ahih leh zong na hoih kaih mahmah un la. Hoihtakinah na ngai tinten leucin Jesu min tawh hong ciah ling ei. Tuni laitak sanggamnu teti hong khan takte Pasian nasepna bang kum 32 bang a phatta ahi a, Pasian na dia nasep pen, nasep thupi penpen laka a thupi penpen hi. A thupi pente tunga hi lai ahih manah lungdam huai sa ing. Lai Siangtho mun khat siminah hanthotna i nei dih a, tunia ka hanthot nop den takte thulute hong gento ninginah i vekpi in Pasian zahtakna Lai Siangtho sim sunginah nong dinsakna hong Jesu min tawh hong cial phot ing ei. Hunte hoihtakin i zangto dih a, hun zong tomzat mahmah din, zong kicingsak mahmah din cih dan khot ut mahmah ing e. Ahi hanginah no a kicing dan dia na ngaih dih uh ka lunggulh mahmah zaw a. Esther a lian 4 a neu 16 sim khit tak ciangin thungetna tomno khat kong nei dia, tu cianginah i tukik ni. Esther a lian 4 a neu 16. Pai in, Susa khuapi sunga a om Judah mite khempeuh khawm inla, keima ngaihsutna in an na tang un. A sun a zan ci loin ni thum sung an ne loin tui dawn loin na om un. No tan mah bangin kei le ka nasem numeite in zong ka tang ding uh hi. Tua khit ciangin, ci se maw? Tua khit ciangin ngeina ahih loh hang kumpipa kiangah ka va pai ding hi. Ka sih leh ka sih ahi ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mordekai in Esther sawl bang tektekin a gamta hi. Pasian kammal i simkhak Topa i tan dingin thupha hong piaksak ta hen. Ngeina bang ahih loh hang kumpipa kiang ka pai ding hi. Ka sih leh ka sih ahi ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mordekai in pai-in Esther sawl bang tektekin a gamta hi. Thungetna tomno khat nei ni. Itna le hehpihna tawh a kidim ka nuntakna hong nei hong cing a biang Pasian, Isaac Pasian, Jakob Pasian, kote Pasian, Israelte Pasian, tuni-in kote tawh omkhawm Emmanuel Jesu ka Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta in. Tun citakin Topa Pasian nangmah thute gen ding ka cing kei hi. Ka kammalte hong kicing kente. A hiang Topa a ngai a zate na a lamdang takin, a ngeina lo bang takin, a dan lo takin nangmah thu a thuthukpi a Topa a zak theih a ngaih theih a thu tampi takte a sung uah nuntakpih theih dingin ka kam ka muk ka nuntaknate le a ngaizate tawh thupha hong piak dingin ka hun ka vaite uh nai kawm Jesu na min siangtho in a thakin na khutah kong ki-ap uh hi. Lungdamin a tu kik vo. Tuni ni Pasian pen a lamdang mahmah Pasian ahi a, a hoih ngiat, a dik ngiat, nuntakna a nei ngiat, mi a it ngiat Pasian ahih man tuni-in ah lamdang ka sa a, tuni a, ya, tuni a thulu dia ka deih pen Topa deihna pen kiciangtan lo, a kiciangtan lo banah ngeina lo, a dan lopi, a ngeina lopi, a hi thei dia a kiseh thei het lo Pasian zia tawh gualzawhna tuni-in ah ka lungsim sungah thulu din deih ing. Tuteng ka gen daudau hang, a dan a ngeina lopi, a ngeina lopi ahi hang, a ngeina lo dan takah a sem thei Pasian nunnem, Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tawh Esther kumpinu pen i theihsa ahi a, ama nuntakna sungah lamdang takin Topan Pasian thupha piak ahi a, tua man hih tungtang ka gen masa nuam kei a, Pasian hong sehsak hun thupi tak eite in ah i gen ding thupi mahmah. Ei a dingin Topa hong kikhamin, ei a dingin na khempeuh hong sepsakin, ei a dingin hong zawhsak takpi ahi lam leh Pasian ama zia tawh na a sem den Pasian nate ka theih in lungdamhuai ka sa, Pasian hehpihna ka phat hi. Tuni laitak hong pai mimalte tungah nangman Pasian in bang ciang dong kei tungah na hong sem hiam? Bangci dana kei nungta, koici dana kei a om hiam cih pen deihtakah i theih ding ka deih mahmah. A ngeina lopi in cih pen thupi ka sa mahmah. Ngeina lopi in, a dan lopi in, leitung dan ahi lo, leitung ngeina ahi lopi, a ngeina lopi in Pasian hong it in ah, Philippi 2:6, 7 khawng et takte, amah in Pasian ka hihna khah kei ning ci loin, sila lim dan mihingte tawh kibangin hong suak hi ci. Thu ngai in ah le, a nuntakna pen singlamteh tung dongah sihna hong thuak hi ci. A ngeina lopi a Pasian pen mihing bang paina pen ngeina lopi tak ahi. Gamgam a om lai in ah kei hun ciangciang zong i nuai-ah vok kikhawi lai ve. Vok kikhawi in bawng khawng, lawi khawng, sial khawng i nuai-ah kikhum in sial buancim lak, bawng inn a nga buancim lak, vok khawng kikhawi ahih cianga ei pen vok i mat nop a le tu buancim lak i pai va kul ve aw. Laituite khat kheltat mahmah in ah, na vok uh tua ka kiteh thei diam cin, teh thei mah lo diam cin ah, tuaksuk pa, a nih buancim laka a vok zong pa tawh vok man gawpin buan gawpa tuk teh, bangzah a man ahi a ci teh, ken zuak lo ci. A teh tu kiteh thei diam a ci bek a dan ahi mah pen, ken zuak lo ci. Vok tawh kibang a, vok tawh i kifellowship theihna, i mat theihna dian vok nuai, inn nuai-ah buancim lak i tuah kul hi ve aw. Pasian a ngeina lopi in mihing tak, mihing bangin Pasian ka hihnate khah kei ning ci loin sila lim la mihing tawh kibangin leitung hong suak takteh, guai, khat veivei ngaihsunsun ka hi ve. Zana phaitui van tawi ci peuhpeuh ko zong khado pai cin bang teng hiam zong thei kei veng a, pai om lei lo hi ve. Ka ut teng uh gen lel veng ma, nuamsa peuhmah veng. A Pasian thu lo. A hiang kei hun hong zangsak ahih cianga a pa phaitui van tawi laka pastor khat ka hi te maw. Gen ni tak ka gen a Pasian, Jesu Pasian in na le Jesu, na khempeuh a piangsak pa Jesu Khazih khat bek in hi cia. Deihtak ka gen suk le Jesu Khazih theihtelna, cihtakna, thuman thutakna kalsuan ka gen a Jesu Pasian in na gen kha zanzan hi ve maw. Ei, no thuman thutak gen takte UPC um nang ci khan na ci kei khawl pah ziau se. Halleluiah. Pasian in napi in ah mihing banga leitung hong piang in ah mihing tawh kibang linlian a hong pai cih pen a ngeina lopi a, nang in nangmah le keimah hong itna Topa minthanna tang ta hen. Nang hong um nop man, nang hong tat nop man, nang tawntung nuntakna hong koih nop man, na mawhna tawh hong maisak nuam, hong damsak nuam, hong hausak nuam hi ta zen ve aw. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. A ngeina lopi in gualzawhna le thupha hong pia in ah, gualzawhna lianpi tak hong pia thei hi ci mawk a, thupha hong pia thei ci hi. Kumpite nihna lian 7 a neu 40 sungah i sim tak cianga bangteng mu hiam cih leh, kumpite sung pen tu laitakin ah ka lungsim sung om in ka simteh ngeihsa lua mahmah ka hih mana, Tu teng gensuk gensuk ding ut mahmah kai ve. Samaria kulpi theihsa mah bangin ah, Samaria kulpi ki-umcip in ah, serious a deih tak umcip tak ciang a, pusuak thei nawn lo. Ka u Kam Thang Pau le nga tawh khah bang, tai kha thei nawn lo. A tawpna teh a gilkial dangtak a nek ding om, dawn ding om nawn lo takteh, khatte bang nupi nih keu in, tunin na ta nei ning ei. Zing tak ciang kei ta nei ni ci ahi ve. Tua le cin deih taka amau zong kikamciam in a ta Govin ne. A zing ciang a lawmnu pen ut nawn lo ziau. Ina kumpipa zong a puan bal kek liang na hi thu a takte na sa lua hi. Tute sanga khuasungate sanga a kial zaw kua om hiam cih pen i theihsa mahmah. Mi tawh kibang, mite lakah a om lo, mite lakah a kipe, a kipampaih mi li, mi phak li om inah, khuasung lut leng la si veve ding. Pai ning, CNA galkapte kiangah va pai leng zong la si veve ding, hong thahlup kia le va pai ni inah, cia va pai a le Hit mite bang e, Egypt mite galkap pen mau cial hinte cin amau na ngaihsun inah, sakol leng, sakol galkapte, mihonpite a paidan khata thawm Pasian in zasak a cianga muih lianga tai ci vaw. Leiling lianga tai. Patung inah ka khua uah motorcycle hong pai hinah, khuathung pa deih taka leiling liang ka taisuk le cinah, leiling lianga tai. A va tai vua le tua miphak lite va pai inah, pai takte suingui tampi tak na om in, an a om sakolte a kan khempeuh puansin nite na dam, na tam lo mah, amau pen nuam cih taka nuamsa luai mai hau cih taka hau ei cianga maw. Nuamsa nen dawn ei takte, ei teng maw tun bel i hauh ni, kumpi suah ni ci lian inah, ta thi million na ci lo dia hi lamah le, tua bang dan suah ni ta mah nuam mahmah. Huai ngaihsun khial a ngei. I sanggamte kial mahmah a si dih ta inah, hih thu hoih i gen kia leh hoih lo dih cin va pai inah a va gen ci ni ngei, a tom gen ni. Tua cianga galkapte, sakol galkapte va paisak in va en simsak liang um vel ve. A tawpna tak ciangin ah amaute va pai inah nen dawn inah nuamtak in om hi. A ngeina lo pen gualzawhna, Topan miphak lite zang gualzawh pia, Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tunin a ngeina lopi a thupha hong pia nuam i Pasian a neite hi hang, tu i Pasian, tu miphak lite Pasian, eite Pasian mah hi ei. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. A ngeina lopi a damna, a liamma tawh damna hong ngahsak ziau i Pasian hi. Halleluiah. Naaman i theihsa mah hiah, kumpite nihna sung vive a kong gen ding nuamsa mahmah kai ve. Ei sep lo, ei bawl lo a, i Pasian hong sepsak dan, ei hauh dan khawng. Naaman pen miphak hi inah, amah pen milian kumpipa nuai-a galkap mang khat ahi ve. Gal a va sim vua leh Judah mi Israel numei khat va man in, tun ah, ka to kumpi, ka topa, nang maw Israel gamah, Judah gamah om hi lecin kamsangte nang damsak lo dih ci mai. A cih cianga kumpipa na la at mengmeng inah, Judah kumpipa, Israel kumpipate kiangah va paisak e. A va paisak takte, ei, hih peuhmah pen Syria kumpipan kei hong galbawl hi. Ka mawhna hong zong nuam hi. Kei hih banga mi a damsak thei ding, a si thei, a nasak thei ding kei Pasian kei hiam ci-in ah, kumpipa, Judah kumpipa in zong nasataka na do kha e. A tawpna, tua thu pen Elisha in na za. Kumpipa, Israel mite kiangah kamsang a sensang mahmah, Pasian mi zat, Pasian mi om a cih hei lam a theihna dia Pasian na a sem hi, lungmawh ken. Kei kiang hong paisak in cia lai pen a, aman kamsang a ciang a Pasian min tawh na thei ziau hi. A thei ziau tak ciang amah zong, Naaman zong va pai in ah, Naaman ngaihsutna, tu Pasian mipa in ah a khut hong van ziau din, Pasian min tawh thupha pia din dam ziau din a ngaihsut leh, tu dan a na hih lo vet se leuleu. Va pai inla, Jordan gun ah sagih vei va kisil in ci. A Naaman zong lah galkap manglian khat ahih tak ciang a, a Jordan gun ah kisil di. Ko gam ah Abana gunte, Pharpar gunte, Damaska gunte pen gun siang mahmah om, tute zong kisil le hoih lel lo diam. Tu kisil veve di ci kha hi. Hei na ciah ai ve. A ciah ciang a, a nungzuite in, ka pa aw, ka Topa aw, nang na dam nadingin na lianpi tak mah hong kisawl le zong hih lo ding hiam? Tu kisil dia cih pai inla, va kisil le dam lo ding hiam cih tak mah kileh kik in ah, Jordan gun ah va pai a, i theihsa mah bang a sagih vei kidiah. Tuni-in damna ngah hi. A ngeina lopi in Pasian damna pia Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in hih a ngeina lopi a na sepnate pen tha ngah hi. A ngeina dan a, hau ahih ciang a amau van lei zo, hau ahih ciang a puan hoih nono lei zo, ahih kei leh hau ahih ciang mawtaw hoih nono cih khawng hi loin, a ngeina lopi a nasem ei Pa ahi, Pasian ahi cih pen tu-in thakin ka theih ding, i theih ding ka deih hi. A ngeina lopi mah leiba a lohsak. Kumpite nihna a lian 4 sung i et tak ciangin ah, meigong numei khat om hi ci hi. Tua meigong numei nu pen a pasal kamsang hi in ah, kamsang ahih tak ciang a, a kamsanna peuh tawh kha nasepna tawh vaksuk vakto ven ci ne. Leiba gawp. Sih a, a zi a tate sihsan lai. Elisa tawh a kimuh tak ciang a, na huh loh phamawh dih hi. Kamsa, na nasem pa la sikin na. Na nasem nu ka ta no nih ka neih pen leiba pai dih ta hi. A cih ciang, aw, ken nang a din bang sepsak dih kiam? Bang nei ni hiam a cih takteh, sathau um khat nei ing ci. Hei, va pai vo. Veng le pamte kiangah sathau i koih nading um khempeuh, beel le um va khawm un ci-in ah va khawmsak hi. A inn sungah lut in ah deihtakin thupha pia in ah, a um le beel khempeuh a dim khit takteh, bang ci lai, naupang pa kiang, va kawm lai sin, na kawm nading om leh ci, om nawn lo hi. Tua pha zo hi ci-in ah a sathau luan khawl hi. A khawl takteh, hih pen hon khat pen na leiba loh nading hi inla, hon khat pen na nuntakna dingin ah na kivak nading zang ci, Topa'n minthanna tang ta hen. A ngeina lopi a leiba a lohsak thei Topa i neih man Pasian hehpihna phat ing. Elijah Pasian pen ei Pasian ahi hi. A ngeina lopi a thongkia lai pen suaktasak in, kumpi suaksak lo ci ve aw. Joseph pen a tangthu pen i theihsa teng hong gen toto hi. A ngeina lopi a maw. Tua in ah a ngeina lopi in ah Joseph pen mangkhiat siamna pia ziau. Pharaoh kumpipa, a nuanpa, a haipipa, a kumpipa hehsak a ciang thong sungah na khiat takteh amau thong sungah a thum vua khan khat a om in amah thong uk mang suak ziau e tu laitak Joseph. A mangkhiatsak in ah, ci ziau na, nang pen kumpipa haitawipa haitawi kin ci. Nang pen a nuanpa, a nuanpipa pen na din munah ding kik den, a haitawipa pen nang hong kithatlum dih a cih tak ciang a, tu hih a mang na hong tangtun tak ciang kei hong mangngilh ken ci a vaikhak lai Joseph in. Amah pai in ah a tawpna tak ciang a, kumpipa na hong sem kik hi. Pharaoh kumpipa na hong sem tak, Pharaoh kumpipa in mang hong man leuleu in ah, bawng a gawng mahmah, a thau mahmah, Nile gun sungah sagih, a thau mahmah hong paikhia in, a gawng mahmah hong paikhia in, tuten valin thau tuan lo. Buhgui sagih, a meng sagih om in taksa mahmah khat, huih hong nung in ah, a si sagih in hong ne tum leuleu. Bang hi peuhmah diam ci a khiatna, khungkhai siamte, mitphial siamte, a gam sunga mipil khempeuh a khup leh kuaman phisian thei lo ve. A tu laitaka a thungkiatpi pan phawk lak e, phawk kha lak in, ui, ei kumpipa, thong sung om vak in ah, kei hih laitaka nangma haitawi dia, nangma an pia dia mang hong khiatsak pa, man mahmah in tupa om hi, manlang tak va sam kha uh. Kum 7 sung hau mahmah ding, kum 7 sung zawng mahmah ding na te. Deihtaka na kigin uh kul in ah, dai, Kawlpau le dai na tuan uh kul hi ci. Ciang mah zong, tua la vaihawm ding hoih ta, vaihawm na sap hoih ta. Nang mang mana Pasian tawh omkhawm na ta nang man. Makai la nangmah kumpi suak, kumpi zapi a ci ziau ni maw, Topan minthanna tang ta hen. A ngeina lopi a thongkia khat pen kumpi suak thei Topa vangliatna thupi tak ahi cih thei ding ding. A ngeina lopi a ciangkang khat a lawt a leh sik hupsak, sik hup suaksak in hei tui sungah kia lamsak ziau ci vaw. Halleluiah. Tu pen thupi sa mahmah ngei. Kamsangte Elisa hun lai-a a omna uh kawcik ta ahih cianga singsui dia Jordan gun lama a va pai a leh hei kawm tawh a va pai uh a leh sing a suih uh a leh a hei tang kitongin tui sunga lusuk ziau, kimu nawn lo, penglam ci sela, ei, kimu nawn kei ei, ci ziau mai e. Awla, ka kawm hi ta lailai mah bang cih ding hiam cin. Kamsangpa Elisa va sap a leh, hei, ciangkang khat hong la sin uh a cin. Cia tui sungah khiakin a lawt a leh a hei tang hup kha lekin a hei tang hong lam ci va. Halleluiah. Ei zong guai hi khawnga tu ngiungiau in a lam nuam lote ciangtang, ciangkhang kang khat cicin Topa hong lawn leh a lam gawp dih ve ang aw. A lam nuam lote khawng maw. Pasian kha in na sep cekcek na a ngeina lopi a na sem. Topa i theih man Pasian hehpihna phat hang. Tua man tunin Paulte, Silate le Peter-te tak cianga Peter bang pen thong a kiat lai, thong hong kiat takte i theihsa mah banga, aman thu ngenna vantung mite na zan lai, a ihmu laitaka ci vaw, a pang pen a cindan uh pen a khut le khe hen in ah galkapte kilaka lumsakin thuang li, li ta in ah mun li a na cing hi tuak ai ve. A pusuah theih, a suahtak vel uh na dia. Vantung mite va paina, vantung mi va paina pang hi ca betsak a le a khut a khe a kol khempeuh, sikhau khempeuh bang hia patzam banga kinek dan hi tuak. Tho in na khat a bul a kawng gakgak hong zui ci dan a zui takte. A tuntunna tu a kongte kihong in ah a pualam pai khak takte a man a mang mah sa lai ci. Sa lai in ah kongpi hong kihong leuleu a paite a pai in a puatawmna tak ciang in ah Marka nu Mary te in a va lu a kongah kong kiving a din takte Peter, ong, Peter cu hi mah in kong a om ciakte ngaknu no khat in a cih leh a vantung mi a kha hin ci, amah a suakta zo dih vet kei ci. Hi kei ve aw, va in ve a cih takte a va hon vua le Peter hong hi takpi hong suakta hi. Halleluiah. A ngeina lopi mah Pasian na sem leuleu in Peter pen a suakta het lo dih a, a khut a khe sikhau tawh kikhia, A lupna leng cianga nupa lai sau lo vei le taka a lum hial hual liang. A thuangthuang a deihtak a cing. Pasian vantungmi in a pa hong pia takte Paikhan suakta ziau, Topa in minthanna tang ta hen. Nang i nuntakna a sulamdang dingin Pasian Kha Siangtho tunin nang tawh omkhawmin ready sa om hi cih pen tuni thei ding. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Zomite le Zomite Pasian thupha hong pia in ah America gam hong tungsak demdam mai. Hih laitakah Topa pahtawi lam ziahziah mai maw. Halleluiah. Zogam sang zong nuam zaw sop lai. Zogam a thu limsuah ngial taka thusuak man leh a khawng vok khawng pawng khawng gawh dih thusuak e. Tuzah dongah a kial mahmah gama Topa pahtawi. Laitak Topa i pahtawitawi le America Topa in hong tungsak in. Pasian eite hong teel in. Leitung khempeuh kha makai dia Zomite hong teel lai mah Pasian hehpihna ka phat hi. Halleluiah. Tua hangin ka lung a dam hi. Sanggamte, Topa in hong deih a leh kei a sawt loin thupha va la dingin va pai sawm hi. Nasakin thu ngaihsak un. Zomite pen Pasian kha makai ngiat dingin ken kong teel hi ci. Tua man nangma i nuntak zia tawh Topa na sem a, a sensang pen Topa in hong koihsak thei Pasian ahi a. A ngeina lopi in nang a sensang pen dih leh Pasian lei le van a bawl Pasian nasemte Topa hong teelte man Pasian hehpihna phatin khutbetna bek Topa kiangah pia leng uh ding ei. Halleluiah. Halleluiah. Khut i bet diamdiam a i kisual takte thumanna khat zong thupi mahmah hi. Tunin sanggamte aw, eite pen a ngeina lo pen Pasian in Pasian a nei lo mi, Pasian thei lo mite, daipa mi, midang i gamdang mi hong cihte, Topa na ta ding hong teel a Kha Siangtho a lian mahmah, leitunga a thupi penpen Pasian Kha Siangtho hi. Pasian Kha Siangtho pia in, Abba, Pa aw, ci-in inn luahza hong pia ngiat Topa Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua man tunin na tan uh lian, i tan lian mahmah hi. Mihingte tan ding pen pammaih liang hi. Zomite le kei tan ding pammaih liang hi sanggamte aw. A Pasian ta cih thadah maw hi kawngah. Tun bel lai le hi laitak a kumpite zong tawh a kizakim dan kingaihsun mai hangin. Kawlgam khawng om laitak a khatvei Manliah ka pai a leh cawtute pawl hong pai cin ko zat kua ta mi pen kigual dimdem mai e. Mite a bang pial a kei ve aw, amah a mel en nuam a lamsak lam kawng kigual dimdam. Tulaitak a Sia Go Khua Thang zi pai nang bang dia hai, pai ve mi lah cianga kigual vel pai ve, va tan si ve bangbang a, nang a mel kithei lo ven, mi cawtu, mi en taung pai ci ven. Halleluiah. Menta khat pen thupi sak mahmah. Nung ciang i min bangci than ding tun kithei nai lo hi. Topa Jesu hong pai kik ciang amah i sun ding hi. Amah tawh kibang ding hi. Halleluiah. Ka lai sei. Kei ut tang uat pai mai ve ni le ci thei lai lo maw tu lai pen. A pai nuam pah lian ing kei. Tunin sanggamte, a ngeina lo pia, taza uan lo pia hong it Topa i minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tu itna sungah a om na hih manin, na i a itna na thei a le maw, mi khat hong it takteh kei pen sak le khangah lengleng in, mi haite, mi bang lote hong it thei mahmah e. Dalkhai a ka pai a kuai tak a cang. Kei hong ngai lua, kei ka lungleng lua ci khat om e. Amah a mi bang lo ve. A tu na leng in hong ci pen tu ciang ka bilkha na om e ve, ken a ngai tuan lo maw. Mi in hong it takte maw, hong itna lian hi e. Kei ka khuapi khawngte zong mi bang lo tua tui dila bang, bang e ta siam kuai ta. Tharo siak e, kuai tak khat in hong an pai peuh leng hong del mah khe pai te ciang del lengleng zel in maw. Khat veivei kei pai keng lawm pa hiah a sam kawi muffler ken hi ca ok zel ci leng tupa nung piaksak in ci. Aktui peuh hong khak. Tu bang e hong ma khangguai ta suk peuh hong khak in. Lawmten ka neu na tang peuh hong khak ka neu ci ve aw. Tua mihai ka dong ngaihna leng ka lungsim sungah tua ken ka ngaih lo vang. Tu dana hong hih takte tu ciang dong thugente nan nei thei ing e. Pasian in nang bangzah tang hong ut hiam? Halleluiah. Tua le Topa eite in bangci gen ta dih hiam? Khazih in eite lamsap pang leilang a kua pang zo dih hiam? Amah tapa khat bek kha za lawng pia in man piak loin na khempeuh hong pia loin om ding hiam? Dik ang sapa pa mah hi a, eite tomkhawm amah ahi hi. Tunin Pasian sungah tunin tha lai na hi laitak pawlpi mite nehtakin tha i lak ding Jesu min tawh tunin hong hanthawn ing. Nang dinmun lopi a ngeina lopi in khat in Janet pen hi theutheu min pen Janet cia Topa hong phuahsak ahi ve. Zan a mah pen hong khang lo pen pa. Ka min pen definition ka ta le paradise, paradise ci mah hin ci. A Pasian tawh om khong God. Bang ei ta. God is nation. Creation ci khong. Pasian tanu. Tak cianga Pasian pahtawi nu. Ai ke nang pen paradise. A cina hi cin amah ta hong koi a na mu khak hiam ci Topa nong gen a kong phuah nge ti ci. Halleluiah. Tuni-in i min mahmah zong hi a theutheu bang pen Janet ka cih hi na, hong phuahsak ci, ci la naupang hi bang keukeu laitak a. Ken zong a min zong thei kol lo hi. Ama min pen paradise, Pasian vangliatna tanu nu cih khawng, Pasian i kepnu cih khawng hi ve ama. Tua man tuni-in ah i dinmun pen Topan sangtaka hong koih ahih lam i theih ding lungdam huai ka sa. Pasian hehpihna phat ing. Denin i lam a Topan kei khana sep tak te kong pai suk takte hih khawng a kipei velvel a, numei ahi, naupang ahi zong a thei mel lo va, nupi papi a thei mel lo va, ka lam gawp a, phu gawp a, kilumlet gawp. Tang ahi lo pa, Pa Muan mu kai ve. Halleluiah. Paul in tua ka ngah ding vangliatna ka ngaihsut tua ka thuak gimnate pen phamawhsak ing ci. Halleluiah. Hih lam khatna ciang bang mai. Tunin Topa ko pen na theihsa mah bang hiah hong theithei um nucin sakol a haute hong ci ahi ve. Phaisa sakol a vina ka khan a sep ka taisan banga sakol 17 a nei ka ve. Ka pa, ka ta aw, na hai vakvak sang zi nei inla ka neihsate hoihtakin kem in hong ci e. Nidang tak ciang na ka neihsate, na sanggamte, na unaute na leng hawm ngam, hawm nuam kei teng cin. Pa, ken leitung sum le pai deih lo, i neihsa lamsa deih lo a kei a tai hi lo. Topa pahtawi deih tak ka lam khat lian uh. Hih i neihsa teng tawh khek ding ciang a kikhek zo lo hi ci. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua man tunin na Pasian uh lian hi. Pahtawi tak hi. A ngeina lo a hong koih Topa hi. Kawlgam a om lai nik khat nih i neih a le zong a thupi dih ve aw. Hih nik lopuite mahmah zong hong nawngkaisak ve. Halleluiah. No ci thada kei zong tunin bang silh dih kiam ci-in kai taktak ciang hih pen kai silh lo suate ci-in hong silh khai veng aw. Ka puan sutte zong hoih ta lo, hoih ta kei tam peuhmah ve. A iang a thu i suaksak a, Kawlgam la thu suak in deih taka Topa nong pei in, hei ce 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 deih taka kipei. Thu hong lim suah mahmah te puan sut khat bang suah. Puan sut khat bang suak zo lo. A puan tung sil suak pan hi lai bia. Tuna leng i gen dih pen hong sa mahmah na. Ka lawm Mangpu, dal lam upa kiang ka gen. Lawm, thu suak a le ken mong bawl hong hi sak puan a pek kei. A sunga te a vekpi na hong leisak dih, hong ci ngiat e. Halleluiah. Thusuak kong man mahmah zelin a thusuak ahi hang tunin sanggamte, tuni a i tan nek le dawn Zan e, koi laitak ei ta aw. Nu Cin e, Nu Cin te tiang kha ni na. Suai hi khawng, UPC ten a ok kei ci, tau khawng ok kei ci, bilba ok kei hin. Kei ka hih sun pen ka khecin ka zem kha ci ve aw hia. Ka khe da bul taleng la, a kimu laklak in kei ka mai zum peuhmah ci. Sui khawng, bilba khawng a kideih lo nak amah om hi ve aw ei. Halleluiah. I awk diah lua nga pen a tawpna takin bel Topan thupha hong pia luai cianga ko khangam thungente lakah Nu Niang in ah, ka tanute, ka taten sui teng 20 val man ci bang hong leisak cin. Kei zong a min phuakin Sui Ku Niang ci au se. Halleluiah. Tua bang dana Topa le i min na lenga sui hong pasak nak uma Topan hong koih hi, Topan minthanna tang ta hen. Dalkhai da sui kimu pak khol lo hi. Tuni in hih zah ciang Topa hong sa, a ngeina lopin Topan eite mun sangna hong koih hi, Topan minthanna tang ta hen. Note pen leivui bang lamto, ninphual bang dongto in, miliante kumpite tawh hong kikhawlsak a ci tuni in, ei tua sen ciang om khit tak ciang, sanggamte tuni in i nuntakna Topa kiangah nasiatakin piak dih Topan deih hi. Nang America gama na om pen bang hih dia pai na hiam? Tunin sanggam siamanu ka muh takte, hih khawnga America gama hong pai thilthelte ka lungdam mahmah hi. America i pai ma khawnga lei, Sia Kham a va ciahna, lei a om nam, lei a kimu nam ci e ma. Ei Zomite lei tungsa lo ve. Kha na sem a, Tonzang minok pai, Mualpi khawng ka pai tak cianga, na siamai kilun bang ne ta cin, kei sun tak cianga, hai tung khawng a zawng no bang kai na lo sim zel e. Tua bang dan hong kisensangsak America pen maw. Ei Zomi maimai tun theihna dia kingaihsun lo. A yang Pasian a ngeina lopi a Zomite nau polin len peuh a America gam hong puak in a, hai lo mahmah veng aw, kei ka paina dia thei lo veng e, cin aw khat peuh hong neisak in pai deldel in America gam tung ziau. Topan minthanna tang ta hen. I Pasian in a ngeina lopi a na sem, a ngeina lopi a nuntakna hong pia, a ngeina lopi a hong hausak, a ngeina lopi a damna hong pia, a ngeina lopi a gualzo hong pia Pasian minthanna gualzona pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Israel mite bang gal a sim nop uh cianga Jehoshaphat-te khawng a lasa pawl, a khuang tum pawl, a tamngai tum pawl paisakin galte na si zihziah. Khatvei bang gal sumah teng 100 le teng 85, teng 185, teng 1085 hi. Na sin amau lasa a pai pen a tawpna tukte mi neisa lamsa khempeuh va khawm in ah, a site van khempeuh la in hong cen hong hau mahmah hi. Tunin sanggamte vantung gam luah dihin a ngeina lopi in Zomite, leitung mite Topan eite hong tanin hong lei-in tuni-in hong itna hih bangin hong lui, hong kilui kha hi. Nang le kei hong it man ahi. Ka sisan tangin lenggah tui, ka sa tangin khomun na ne dih uh hi. Kei nong phawk nadih un na ne un ci hi. Halleluiah. Amah phawk dih Topa nong deih hi. Amah mangngilh thopthop dih Topa nong deih lo hi. Na dang khatpeuh ah amah i khekkhak dih Topa in phal lo hi. Amah tawh i kizopna a khak, a ka tahkhak dih amah dah hi. Taya lopi, taya buan lopi a i taphet tat cit cin pe ta cin Kawlten taphet tat langbai itna tawh it, a langbai itna tawh it hi. A tau za buan lo a itnate tuni-in ah zangkhawm theih ding lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Tuni-in sanggamte, i nuntaknate hih zah cianga Topa i Pasian, Israelte Pasian, Topa Pasian pen leitung pianna kipan kum 6000 ciang khawng dong hong kilat khit tak ciangin Amah mahmah mihing banga hong piangin, naungek-in hong suakin, hong suah tak ciangin ah, Emmanuel, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa Emmanuel, note tawh Pasian omkhawm ta uh ci, ci-a, Bethlehem khua pana naungek a hong suah tak ciang mite in, oi, a tapa hong pai takpi ei ci-in nih hong suah uh hi. Pasian nih hong suah uh hi, To nih hong suah uh hi. Si-in hong kiguai, hong thokik a, Kha Siangtho in amah hong kumkik hi. Vankai in Kha Siangtho hong kumkik a, a Kha Siangtho ci leuleu in, Kha Siangtho in ci mite in thum hong suah leuleu hi. Tuni-in i Pasian pen telhak mahmah Pasian hi. A en hong it mahmah Pasian hi. A telte in Kha Siangtho mah tawh tel dih bek ci a man tuni-in ah i vekpi in ah Topa ankuangte, Last Supper ci-in ah nitak ante ne dih in ah tuni-in ah i vekpi in dingin praise and worship te hong kahto un la. La sa in ah Topa kiangah thungetna i nei khawm dia, ciangin laitak hong huh dih in ah. Guai ah, li ahi a? I li maw? Ina mi, i laitak sumangte lai nuteng sia sia ton pu zong tunin den ina a thuzaksakna hong keel in amah zong pai hen la. Amah teng thum pai hen laitak ah pathum nang zong pai sin aw. Hiah hong pai hen la, praise and worship te tung hong kahto un la, la sa dih hiah. La i sak khit tak ciangin ah, la sak kik le dawng khat kong ci diam a, i sak khit tak ciang kei Topa nong piak siampi puan kong silh dih a, tua ciangin ah sacrament te nekna. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa Jesu, nina kong gen mah bangin a ngeina lopi a hong itna le hih kei nong phawk nading hih bangin a nungzuite kiangah na bawl den a cih bangin tuni-in ah lenggah tui le khomunte a sitang a satang dih a, amah phawk nading bang dia phawk ding hiam cih leh, kei hong it mahmah, kei tangah Calvary sisan, Calvary mual tungah a sisan tawh hong lei hi cih phawknate zongin, a mangthang ding hong nei lo a, amah liamah damna a ngah theihna ding zongin, amah sisan manpha hanga mawhmaina bek a hauhna damnate gualzawhna a ngah theihna dingin Topa in ah tuni-in a ngalte ning mat ni, nitakin ah khomun la hehpihna phatin, haizong la hehpihna phatin, note in hih keimah nong phawk nading un ci. Halleluiah. Hih pen Jesu sisan tawh a leisa a tatsate bek pan a nek theih ahi a, mi tampi tak nek theih hi lo hi. I theihsa mah bangin Topa kiangah nitakin ah thungetna kong nei tu ciang a hawmna nei in ah, tuni-in ah praise and worship te bel mang ding hen la, no a hawm laitak tu tui ciatin Topa thupha te na sang ding Jesu min tawh. Hong zasak ing, thungetna khat hong nei ning. Itna Pasian, nangma nong it tham ding mihingte bang hia, nong thei tham ding kei bang hi lel hiam Topa, nangma nong itna lian mahmah. Pasian ka itnate khak kei ning ci lo, sila luel mihing tawh kibang leitungah hong piang cina. Leitungah siatna, haksatna, buaina le satna, velnate, sihna dongin Topa singlamteh thuakin nangma nong si a. Tuni-in na thawhkik takte, na nungzuite kiangah kei nong phawk nading bang na neu ciah Topa nangman, halleluiah, na nungzuite na phawk nading a Topa hong piak sisante, Topa lenggah tuite dawn theihna, nek theihna khua nong piak man lungdam le hehpihna kong phat uh hi. A ne a dawnte tawh taksa damna, kha damna, nopsakna, gualzawhna, nangma theihtelna, nangma sungah nuntakna, nangma sungah Topa zungkhakna, nangma upna lamah Topa pilsinna suah theih nading tuni-in hih Topa lenggah le khomunte na kawm Jesuh na min siangtho in a thak na khut ah kong ap uh hi. Hawm na mipi na tun la, banban sanggamte na hawmsak ding Jesuh min tawh cial ni. Kei nong phawk nading. i khut tunga hong tun theih nadingin i Pasian, lei le van a bawl Pasian, vantung tokhom nusia in leitungah mihing bang hong pian tak ciangin gentheihna haksatna tampi takte a thuak khit banah cilphihna bawlsiatna khempeuh thuakin mawh nei het lopi nangma mawhna le keima mawhna hangin mawh nei in hong kibawlin i mawhna hanga i si a si ding pen aman eite tang hong si a, eite dia hong nusiat a Kha Siangtho bek tham loin a min bek tham loin tuni-in ah a si hang a si tang dingin lenggah-tui hong musak lai a, a sa tangin khomun hong musak lai hi. Tuni-in hih a sen ding cianga a tun nadingin bangtan i hiam? Topa Jesu in ah i Pasian hong itna a lian mahmah ahi hi. Man ta maw? Tuni-a Pasian in mawh neite dia hong kipia ahih manin pawl dangte hawm zong bang loin ah eite khempeuh a nen a si-in Jesu hong itna, hong tanna sisan, a liammate hong damna i ngahna, ama sa a si kibalzannate tuni-in a zangkhawm ding hi. Kei a dingin tuni-in ah damna hong suak ding hi. Gualzawhna hong suak ding a, nuntakna thak hong suak ding ci-in ka ngaihsun a, ka nuntaknate Jesu sisan le a sa in hong khelsak ngiat ahi hi. Ama liammate hong damna a ngahte hi hang. A sisan hanga mawh maisakna a ngahte hi hang. A sisan a hong lei a, hong leina pen tuni-in ah nang tuni-in ah sisan man na hi, na man tam mahmah hi. Jesu sisan ahi hi. Tua man tun a ngah nai lo na, a ngah nai lo na, i vekpi in ngah khin maw? A ngah lo teng khut lam sin vua. Tua le tuni-in Jesu Pasian hong thuaknate ngaihsun kawmin nang mahmah tuni-in nang a ding taktaka hong si bek tham lo hia? Tuni-in na dinmun dena i sermon mah bangin a hun lopi, a hi lopi ding a nang pen itna tawh hong it Pasian tungah tuni-in ah hong piak khomunte tuni-in ah nekna nei ding hang. Topa Jesu a galte na man ni ding nitak a nungzuite tawh omkhawm in ah an a nek khit tak ciangin a nungzuite kiangah khomun la-in ah khomun bal ne-in ah, hih pen ka taksa taktak ahi hi. Kei a si ding khong in tuni ka taksa hih nong phawk nading na ne un a ci a, sih bang e, sih vaikhakna tawh tuni amah paisan a, a kine a ngiat ahi hi. Tuni-in a manphat dan thei hi leng tuni-in ah i Topa gualzawhna a thakin hong tung ding hi. Ngah nai lo lai na, i vekpi in hoihtakin kheh in, tuni-in Topa Jesu a liammate hong damna i ngahnate, i Pasian ama ta i suah nading le ei sungah ama, ama ei Pa sungah amah, kei sungah ama a cih bangin, ei sungah Pa, ei sungah Jesu, ama Jesu a om theih nading zongin, hih pen nuntak tawntungna khomun, kei sa a ne, kei sia dawnte a dangtak nawn lo ding. Kei na hong ka sa ka sia dawnte tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah Johan lian 6 sungah gen mah bang tuni-in ah Topa Jesu phawkna in ah a kituakin i vekpi in ne khawm ni. Ka Pa uh van a om, na min siangtho ka tum ta hi. Van le lei bawl, mihing bang hong piang, leitungah sihna hong thuak a, kote dong kibalzan, na taksate, nangma liamnate damna ka ngah theih nading uh le ka suahtak nading uh, tuni-in ka nuntakna uh Topa nangma nong leinate hangin Topa lungdam thu kong ko hi. Na thuakgimnate hang Topa tuni-in ah na taksa kibalzannate hang Topa nangma taksa tang khomun ka nekna uh, ka taksa dam a kha damna suak thei thupha hong pia in, Jesu na min tawh lungdam thu kong ko hi. Nitak an a nek khit tak ciangin hai zong la hehpihna phat khit takte, hih ai pen kiciamna hong lak ka si ahi ci a, tunin Jesu tawh a kiciam den, a kiciam na hi tuni takin. Jesu sisan tawh a kiciam na hi hi. Mite in gal a sin dih uh teh, lungsim kikhat a om tak ciangin, tunin a sisan uh bungkhia in ah, a sisan uh tawh kiciamna lak mah bangin, tunin nang pen Jesu sisan a ciapteh, Jesu sisan a lei, Jesu sisan a manpha lei na hihnate tun phawkna le Jesu thuaknate ngaihsun kawm Jesu min tawh lenggah tuite, khomunte ne dawn dih ang. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in dingin ah lungdam kohna nei ziahziah in Topa kiangah thungetna khat in kal dih hang. Halleluiah Topa, a lamdang nopnate. Halleluiah Topa. Halleluiah. Vekpi in ah kiamna thak neihna, Topa kiang thungetna neihna tawpna ken thupha piakna tawh hong khop dih hi. Thungetna vekpi in ah ni. Topa, Topa in na tate, sia Topa sen. Topa, leitung mite ka ki-it uh teh, mipilte, mihoihte, misiamte, mihaute ka ki-it uh a, ka kipiak zawh uh ciang Topa ka ki-it uh a, ka kipiak zawh loh tawh ka kimudah uh a. Ahi hang Topa, nangmah it tawp loin, halleluiah, hehpih tawp loin, a ka pia itna tawh nong it a, leitung mite tan dingin ah mihing bang nong piang a, kote tawh omkhawm bek tham loin Topa, kote nuntakna nuntak suah dingin nangmah si-in ki-un na thawhkik khit tak ciang, vana na kah ding nungzuite kiangah na vaikhak mah banga, Topa, halleluiah, na vaikhaknate, khomun le lenggah tuite dawn theihna, nek theihna a khua nong piak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Hih khomunte, lenggahte ka dawnnate uh dawnkhial nekkhial om loin Topa, taksa damna, kha damna, kha lam a picinna, suahtakna, mangvan daupaina, gualzawhna le nang tawh kote omkhawm a, na khempeuh zawhna, na khempeuh Topa damna, na khempeuh suahtakna, na khempeuh kote a dia Topa nong sepsaknate a ngah ka lungdam hi. Tuni-in na tate, a kigen thu le late khempeuhte le Topa ka sate, nangman Topa siangtho namtui tak hong sang a, khialhna om lo maisak a, na tate ka ciauciau cidam le lungnuam takin kikhen kik a, halleluiah, ka na ka ciana uh nangman hong kep bek tham loin, mai nipi tak ciang hih bang dan mah biakpiakna nuam tak a ka ciana thupha nong piak gualzawhpih nang ding in le, halleluiah, Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho a gualzawhna, suahtakna, damna, daihnate in Upna innkuanpihte, leite khempeuhte tungah, leitung a bei dongin Nazareth khua mi Jesu a min a thakin om den ta hen. Amen. Lungdam ei le, Topa min thangna khempeuh. Lungdam ei, Topa min.